Pour rendre hommage aux croque-morts et clochards de mon enfance, qui étaient aussi de merveilleux accordéonistes, il y a un petit éditeur à Paris et il fait des livres en accordéon. Donc je vais vous lire ce petit livre, qui est une ballade. Je suis chercheur de champignons et c'est une ballade qui m'a foudroyé. L'instant est un si bref éclat. Le soleil est déjà dans la maison quand la mouche bourdonne errante se cogne contre les vitres, le bois du vieux buffet muet depuis des siècles. L'ombre règne en maître dans la cuisine. Les poutres sont plus sombres qu'une nuit d'orage. Hommes et femmes ont quitté la ferme et sont partis au champ, c'est la saison qui leur donne. Petite horde inconnue, harassée et battante pour le toit et le pain, les rires parfois, les malheurs qui ferment toutes les portes. Pas de petite vie ici, mais une vie tout à hauteur d'homme, dans le tracas, la peine et la joie. Un engouement qui le laisse de marbre à l'écart du mouvement d'ensemble. Il va sur d'autres sentes, il est des leurs bien sûr, mais souvent étranger à ce qui les pousse, les convoque, les émeut. Il tremble de les voir ainsi perdus. La nuit, ses yeux cherchent une autre lumière qu'ils ne trouvent pas. Dans la chambre, il reste dans sa nuit à lui. Il contemple les taches au plafond, les traces d'humidité sur la chaux. Il imagine des pays lointains que lui offrira l'avenir. Il attend le bruit du laitier au matin qui soulève dans le froid les lourds bidons. Par la fenêtre, si l'on ouvre les yeux, c'est le concert des nuages et du soleil, des heures arrêtées dans le ciel, une forme d'éternité en suspens au-dessus de la terre. Faible est le souffle de l'enfant qui sommeille, la tête sur les deux poings. Ce qui est beau, ce sont ces fleurs sur le rebord de la fenêtre, réjouies, nourries par la lumière. Mais son regard, sous son front, ne voit que le bois dur. C'est un bouquet sauvage. Il n'en sait pas le nom, que l'une ou l'autre, ou l'un, ou tous en chœur, ont ramené des chants. C'est la saison où l'on vit au dehors, où l'on quitte les chambres, les granges, les étables, où l'on passe le jour à couper, faucher, étendre, assembler en bottes souveraines cette herbe un peu folle que la lumière illumine au soir, lorsqu'on revient vers les maisons. La fatigue reste longtemps dans les herbes, puis se couche avec les foins. Il a aimé cette fatigue dans l'obscurité des granges, la silhouette qui descend le talus, une faulx sur l'épaule, puis le visage dur sous l'eau fraîche de la fontaine où viennent boire les bêtes tapageuses dans la nuit qui tombe, les mains rugueuses qui enduisent la nuque, la chemise sale, presque un haillon. La fatigue se couche avec tous dans des alcôves qui sont comme de grands vaisseaux. Fatigue salutaire. À l'aube, les bêtes ont quitté l'écurie. Partout, c'est le silence, la gloire souveraine du silence. Le silence est la seule horloge de la cuisine qui ne dise rien sur le temps qui passe. Il y a bien un calendrier au mur, mais tout à fait inutile, car la suie a maculé les jours. On le laisse là, par habitude. Seule la mouche bourdonnante chante à son oreille, ainsi que le caquettement lointain d'une volaille. Il a tant aimé ce temps de l'été, où les jours sont douceurs, où le bonheur fuse, où le soleil semble nourrir jusqu'aux plus pauvres choses. Lumière d'or sur le visage du vieux buffet, sur la reproduction d'une peinture ancienne tachée de la suie de la vaste cheminée où l'on couche de très grands arbres. La hache fière contre le beau montant de granit qui paraît tenir toute la maison. La première écriture des chiffres lui fut révélée ici, gravée sur le linteau plus robuste que toutes les années qui passent. Une date, comme on en voit au-dessus du seuil des maisons. Dans ce silence d'éternité sauvage, l'enfant ne pense à rien. Il écoute simplement la musique de la mouche, inaudible dans ce monde de fureur et fracas. Elle rôde autour de ses oreilles, et c'est si bon de l'entendre, d'être seul ainsi dans ce repos. Son souffle est si ténu entre les paumes de ses mains, quelques miettes laissées là collent à son front. Emporté très vite par le travail, les moissons auxquelles il ne participe pas toujours, les siens s'échinent au dehors. On peut les deviner là-bas dans la vallée en sueur. Ils préfèrent seuls courir la campagne, flâner, dormir sous les grands arbres. Ils rêvent un jour d'écrire un livre aussi beau que le manuscrit des nuages. Mais avant cela, il lui faudra vivre, aimer, souffrir, connaître bien des déconvenus, connaître la faim et la soif. Pendant des années,
il promène cette rêverie sans qu'aucun livre jamais n'advienne. Mais il ne jette pas les armes, il invente des détours, il piétine mais n'abandonne pas. Comme le bel arbre dans la cour de l'enfance, il tient bon. Il vit très loin, dans un silence bien plus grand que celui de l'enfance. Il s'éloigne de la musique des mouches, de l'été paresseux, de la cuisine sombre, du bouquet de fleurs sauvages. Il a dormi durant toute une vie, puisqu'il s'est attaché aux heures essentielles. Il a flâné comme les papillons, les libellules des étés anciens, allant d'une fleur à l'autre, vibrant de tout son corps dans la lumière. Souvent, de faux chemins l'ont induit en erreur. Il a erré, tâtonné, reconnaissant l'incertitude comme un bien précieux. Aujourd'hui, il lui paraît avoir franchi un gué, c'est l'automne resplendissant. A-t-il vieilli? Est-il encore un enfant? A-t-il traversé le temps comme tous, avec joie et ferveur ou amertume? Que sont devenus les amis, les parents, les amours? Ont-ils trouvé leur chemin? Où est maintenant la jeune morte des années d'enfance, celle qui poussait les bêtes avec tant d'élégance là-bas, dans cette sorte de plaine prise entre les bois où ils s'émerveillaient ensemble? Où est-elle, cette souveraine, qui n'a pu poursuivre l'ascension du temps? Il la revoit dans sa jupe claire, si vivante dans cette nature édifiée par on ne sait quel miracle qui nous fait dire que vivre est bel et bien une sorte de fleur qui dure si peu dans sa beauté éclatante, et que la vie un jour se referme comme un livre. Où est-elle, cette reine qui lisait une fois le soir tombé à l'ombre du grand arbre dans la cour dont la couronne caressait le ciel? Où est donc son beau visage qui éclairait la nuit tandis qu'elle reposait le livre sur la pierre? A-t-il écrit pour elle, la disparue, celle dont le chant s'est arrêté dans l'ombre de leur royaume? Il imagine cela ainsi, car ceux qui s'en vont trop tôt éclairent si longtemps nos chemins. Mais il ne sait pas vraiment pourquoi il a griffonné le manuscrit du ciel. Pourquoi a-t-il tant dormi, tant flâné? Pourquoi s'est-il tenu si loin du monde? Une heure de fin d'après-midi, il est seul là-haut, au sommet d'un pré, étendu dans l'herbe grasse où paissent des moutons, les deux mains ramenées sous la nuque. Il regarde glisser les beaux nuages. Sans le vouloir, il écrit enfin le livre tant rêvé, sans même tracer le moindre signe. Tout grand livre est invisible. Il se croit un géant. Il ferme les yeux un court moment et ce qu'il voit soudain dans les feuillages le bouleverse, lui arrache un cri. Une lumière inégalée, à la beauté ineffable, est en train d'écrire à sa place, dans les feuillages roux, le plus beau livre qui soit. Il n'en croit pas ses yeux. Il voudrait toucher cet or insaisissable. Un instant, l'éternité a brûlé entre ses doigts. Une joie inconnue lui a déchiré la poitrine.